Chante, chante, chante pour ton Dieu. Aime quand le vent se lève et que la tempête s'éveille. Oh oui, danse, danse, danse pour ton Dieu. Afin que le jour se lève et que la nuit enfin s'achève. Chante, chante, chante pour ton Dieu. Même quand le vent se lève et que la tempête s'éveille. Oh oui, danse, danse, danse pour ton Dieu. Afin que le jour se lève et que la nuit enfin s'achève. Amen. Là devant toi, tout genou fléchira, toute langue dira, tu es Seigneur. Tu monteras, tu seras élevé, tu seras exalté en serviteur. Je te loue, mon Dieu, pour ta majesté. À la croix, tu me rends la liberté. Jamais je ne pourrais imaginer tout l'amour dont tu m'as comblé. Si nos souffrances dont il était chargé, et c'est nos fautes qu'il portait. Et nous pensions qu'il était châtié et frappé par Dieu, humilié. Je te loue, mon Dieu, pour ta majesté. À la croix, tu me rends la liberté. Jamais je transpercer, c'est pour nous sauver qu'il s'est donné. Le châtiment qui nous obtient la paix est tombé. Jamais je ne pourrais imaginer tout l'amour dont tu m'as comblé. Je te loue, mon Dieu, pour ta majesté. À la croix, tu me rends la liberté. Jamais je ne pourrais imaginer.
l'amour dont tu m'as comblé. Tout l'amour dont tu m'as comblé. Tout l'amour dont tu m'as comblé. Tout l'amour. Jésus, on te rend grâce, on te dit merci, encore merci, toujours un peu plus merci pour le don de ta vie pour chacun de nous. Pour cet acte d'amour, de ta vie livrée, pour nous rapprocher de toi, de ton Père. Ouvrir les portes de cette éternité que tu nous as promise. Merci Jésus pour cet amour dont tu nous combles encore aujourd'hui. Merci d'être là, Jésus. Merci de nous attirer encore à toi. Merci d'être encore celui qui vient nous dire, viens, viens à moi. Dans mon cœur se trouve la guérison, le pardon. Viens à moi, mon fardeau est léger. Accepterons-nous aujourd'hui de te donner ce qui est le plus lourd à porter. Et Seigneur, que nous soyons assis dans notre salon, dans notre bureau, ici à l'église. Il n'y a pas de lieu ni de temps. Puisque aujourd'hui, par ta grâce, nous pouvons nous retrouver au pied de ta croix, accueillant ce cadeau de toutes les grâces qui en découlent. Heureux sommes-nous aujourd'hui de t'en demander les grâces. Heureux sommes-nous aujourd'hui de nous cacher en ton cœur. Heureux sommes-nous aujourd'hui de nous laisser sauver par toi, de nous laisser aimer, de nous laisser guérir. Viens, Jésus. Fléchira, toute langue dira, tu es Seigneur, tu monteras, tu seras élevé, tu
seras exalté en serviteur. Je te loue, mon Dieu, pour ta majesté. À la croix, tu me rends la liberté. Jamais je ne pourrais imaginer tout l'amour dont tu m'as comblé. Je te loue, mon Dieu, pour ta majesté. À la croix, tu me rends la liberté. Jamais je ne pourrais imaginer tout l'amour dont tu m'as comblé. Élise s'écrie « Loué soit Dieu, tout-puissant et miséricordieux. » Marie te dit « Béni sois-tu, Seigneur, de nous avoir donné à travers les activités de la paroisse des moments pour nous recueillir, pour prier et célébrer ton saint nom. » Nathalie te dit « Seigneur, merci pour ta présence dans nos maisons. Nous rendons grâce pour tes multiples bienfaits. Nous te prions de toucher les cœurs de ceux qui ne te connaissent pas encore. » Anne te dit, « Seigneur, merci parce que tu es joie infinie. Et merci pour ton infinie miséricorde. Donne-nous de percevoir toujours cette joie quand dans notre vie il fait noir. » Et Janine te dit, « Merci Seigneur Jésus de me redonner ma liberté de fille de Dieu. Je t'aime et sois bénie. » De l'Évangile de Saint Jean. Quand ils arrivèrent à Jésus, voyant qu'il était déjà mort, ils ne lui brisèrent pas les jambes. Mais un des soldats, avec sa lance, lui perça le côté, et aussitôt il en sortit du sang et de l'eau. Juste un regard posé sur toi, Seigneur, pour découvrir tes plaies, ton cœur ouvert pour contempler tes bras étendus en croix. Juste un oui, Seigneur, au creux de mon cœur, pour te prendre chez moi, comme Marie, pour que ma vie en toi déborde de joie. Et m'approcher de ton mystère. Regarde-le, contemple son regard posé sur toi, et prends le temps de découvrir jusqu'où il t'a aimé. Regarde-le, contemple son regard posé sur toi, et prends le temps de découvrir jusqu'où il t'a aimé. Juste un regard posé sur toi, Seigneur, pour découvrir tes plaies, ton cœur ouvert pour contempler tes bras étendus en croix. Juste un oui, Seigneur,
au creux de mon cœur, pour te prendre chez moi, comme Marie, pour que ma vie en toi déborde de joie. Et m'approcher de ton mystère, regarde-le, contemple son regard posé sur toi, et prends le temps de découvrir jusqu'où il t'a aimé. Regarde-le, contemple son regard posé sur toi, et prends le temps de découvrir jusqu'où il t'a aimé. Jusqu'à la croix. Quand ils arrivèrent à Jésus, voyant qu'il était déjà mort, ils ne lui brisèrent pas les jambes. Mais un des soldats, avec sa lance, lui perça le côté, et aussitôt il en sortit du sang et de l'eau. Celui qui a vu rend témoignage, et son témoignage est véridique. Et celui-là sait qu'il dit vrai, afin que vous aussi vous croyiez. Je veux m'approcher de ton mystère, je veux m'approcher de ton mystère, oui, m'approcher de ton cœur. Je veux m'approcher de ton mystère, je veux m'approcher de ton mystère, oui, m'approcher de ton cœur. Jusqu'à la croix. Regarde-le, contemple son regard posé sur toi, et prends le temps de découvrir jusqu'où il t'a aimé. Regarde-le, contemple son regard posé sur toi, et prends le temps de découvrir jusqu'où il t'a aimé, jusqu'à la croix. Seigneur, Francine dépose à tes pieds Samuel afin qu'il soit délivré de sa consommation, qu'il puisse être restauré de son mal de vivre. Denise te prie pour tous ceux et celles qui ne te prient pas. Anne te confie sa mère, ses frères, et toutes les familles déchirées par des drames, par la souffrance. Sois le divin médecin qui souffle à la consolation, la paix, la réconciliation. Joseph te présente toutes les personnes vulnérables, particulièrement les enfants et les femmes sans protection, afin que le Seigneur, toi-même, Seigneur, tu les protèges. Marcel te confie sa petite fille qui vit une dépression, pour un neveu qui a subi une opération à cœur ouvert. Elisabeth te demande de veiller sur sa famille qui est très éloignée. Donne-leur protection et bénédiction. Thank you.
Seigneur, je te confie également mon frère Philippe et son épouse Sarah et les événements qui ont entouré la naissance de leur premier enfant. Les traumatismes qui ont pu faire partie de cette expérience d'accueillir la beauté de la vie. Merci de guérir leur cœur, leur mémoire. Je te confie aussi, Seigneur, les personnes victimes de toute forme d'abus, surtout dans ces temps où la pression, on dirait, est augmentée, les personnes qui vivent la violence conjugale ou qui se trouvent pris chez eux. Seigneur, ils sont au pied de la croix avec toi, mais la lumière de ta miséricorde qui jaillit de ton cœur ouvert peut tout guérir. Seigneur, avec toi et par toi, nous pouvons retrouver cette vie pleine de lumière. Merci de guérir les cœurs, les mémoires, les corps. Et que cette lumière qui jaillit de toi, de ton cœur ouvert, illumine toutes les ténèbres de mon âme, de notre monde. Que la lumière de ton illumine les ténèbres de mon âme. Fais que je te connaisse et que je glorifie ta miséricorde sans fin. Que la lumière de ton amour illumine les ténèbres de mon âme. Fais que je te connaisse et que je glorifie ta miséricorde sans fin. Fais miséricorde, ô Jésus, toi qui as pitié de moi, toujours prêt à me pardonner. Ne regarde pas mes péchés, vois la confiance que j'ai en ta bonté infinie. Reçois-moi dans la demeure de ton cœur. Reçois-moi dans la demeure de ton cœur. Que la lumière de ton amour illumine les ténèbres de mon âme. Fais que je te connaisse et que je glorifie ta miséricorde sans fin. Fais miséricorde, ô Jésus, toi qui as pitié de moi, toujours prêt à me pardonner. Ne regarde pas mes péchés, vois la confiance que j'ai en ta bonté infinie. Reçois-moi dans la demeure de ton cœur. Reçois-moi dans la demeure de ton cœur.
Seigneur, ton cœur, il est grand. Il y a de la place pour chacun. Et dans ce court temps de silence, nous voulons y trouver refuge. Nous consacrer à ce cœur qui brûle d'amour pour nous. Consacrer nos familles, nos amis, tout ce que nous portons dans nos cœurs, dans ces intentions que nous te confions. Seigneur, fais couler ton sang précieux sur notre aile. Garde-nous cachés en ton cœur, que nous puissions demeurer en toi, comme tu demeures en nous. Reçois-moi, reçois-nous dans la demeure de ton cœur. Reçois-moi dans la demeure de ton cœur. Reçois-moi dans la demeure de ton cœur. Un des soldats, avec sa lance, lui perça le côté. Et aussitôt, il en sortit du sang et de l'eau. Celui qui a vu rend témoignage, et son témoignage est véridique. Et celui-là sait qu'il dit vrai, afin que vous aussi, vous croyez.
Jésus, tu es le chemin, la vérité, la vie. Je veux marcher enraciné en toi, affermi dans la foi. Jésus, tu es le chemin, la vérité, la vie. Je veux marcher enraciné en toi, affermi dans la foi. Jésus, tu es le chemin, la vérité, la vie. Je veux marcher enraciné en toi, affermi dans la foi. Jésus, tu es le chemin, la vérité, la vie. Je veux marcher enraciné en toi, affermi dans la foi.